Ambo baru keluar dari Gaduik. Ambo udah bebas. Tidak gigah lagi. Om, telelet, Om. Om, telelet. Om, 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 telelet, Om. Jangan sedih. Saya sudah bebas dari Gaduik. Om, telolet, Om. Om, telolet. Telolet, Om. Wuh, telolet. Pulanglah kau lah, jam bara ni. Deh, jan buek malu mama juo kau lai. Tujuah katurunan den dak ado nan gilo, kau sorang se nan gilonyo. Capeklah pulang, wak lai, bebek malu, cium lai urang sado tu lah malu kau. Telolet, wah, telolet. Kau dek karak-karak telolet, kau sadonyo kau mah. Gilo, kau gilo, makanyo acuan dek urang. Ah, gilo ancak tu mah. Dia punyo anak sakik, kiro. Dia bilo kau cegak lai ko berba. Panik tu dia mancaliak kau, kau sorang se nan gilo. Kau campak karateh tu ah. Kau itu se kau caliak ni. Tu kama, urang nak manganduang lah. Bidan. Duduak kau situ dulu, Di. Panggia bidan dulu. Ndak pandai telolet kau ko. Hah? Iyo, telolet om tu ah, telolet om. Ama tu ndak tahu. Sia nan telolet kau? Om. Jahat om tu ka kau mah. Om, telolet om. Terkenal om tu di amak mah. Om yang ma? Sabuik ka den. Om telolet tu. Manyo urangnyo? Manyo, om telolet, om baco ko ah. Nan den tanyo tu ndak itu doh. Om ma nan telolet kau? Yo, om tu. Om yang ma? Om telolet namonyo. Om ko banyak dek kau mah. Nyo om telolet. Laki siapo tu? Om lo panggilannyo. Telolet. Ya Allah, malah gilo mano, malah gilo asli, gilonyo kau mah, macam dulu. Lamo dek kau, Bu. Telolet, om. Kau anak lah gilo ah. Telolet, om. Sakik kau mah, telolet. Telolet. Telolet, om. Kok om ko ah, om ko yang mau telolet. Gilo kau mah. Weh, ibu, bidan lamo dek kau, Bu. Eh, udah nak manganduang lo. Dia nak manganduang. Sia kau kamari kau mambarubek sakik tu utak kau tu, ha? Anak kau tu, ha? Telolet, telolet, cicip, ha? Telolet, om. Ya Allah, lamo dek kau, Bu. Iyo, iyo, masuaklah, sia tu. Sia tu, sia tu lah. Tadi lo ambiak absen, sia tu, sia tu, cik. Telolet. Masuaklah, aku tak sumbayang. Aku sumbayang. Teko ado ante toilet. Tak ado doh. Toilet. Deh, om tu ah. Dek, anak ibu ko. Lah bara hari ko, Bu, lah masuak ka rumah sakik Kaduik dek ibu, kan? Tu kalua nyo lari, nyo dari situ tu, Bu. Dek, dek, ah, tu sampai mode ko bana bantuak ko, ah. Telolet. Oh, rancak ko. Telolet. Cubolah pariso saketek telolet. Apo kini ko bakaco lah awak bantuak awak kini ko, ah. Om, telolet tu, Bu, ah. Om telolet lama, banyak telolet tu. Telolet tu. Cubolah ibu pariso dulu lah. Di ma dapek telolet om tu? Om jalan-jalan tu mah, om telolet, om. Nah, ibu lah baco lah model itu. Cubo dengar, dengar, samo, samo. Astagfirullahalazim. Kok jadi bidan-bidannyo kanai telolet kok? Lah, anak kau ndak bisa ka den ubekan ko doh lah. Apo tu, Bu? Yo ndak sakik doh. Memang model itu di zaman kini nak, nak. Apo se tahu, ibu nan ndak tahu berarti. Lah bantuak iko ndak sakik cek ibu doh. Om telolet, om, om telolet, om. Sakik lo kau kironyo, Mang. Awas lah kau. Sakik. Om telolet, om. Pasien khusus kanai telolet, Om. Siko barubek kau kironyo. Tampek tadi kau barubek dulu, jan dari kau. Barubek ka barubek se. Ah, duduak siko, Pak. Ah, iyo, duduaklah. Eh, ndak bapak ko doh, babundo ko panggia den. Ah, ndak nampak ko den Bob ko, ha. Panggia bundo, ya. Sorry, maaf, ya. Jadi caritonyo iko dek ibu lah, oh, dek mancaliak TV ko dek ibu, ah, urang teloletnyo telolet dek ibu nak, ah, nyo caliaknyo urang, ah, nyo tirunyo urang bantuak tu, sampai nyo gilo lah, awak antanyo ka rumah sakik Kaduik nah, ah, kaburanyo dari situ dek ibu, gai, nak ngarati macam ubeknyo dek ibu. Sudah nyo duduak di siko, pindah duduak sabanta, ya, Bu, siko nyo sudah pindah duduak. Duduak kau, cek den. Gilo doh. Duduak kau nak, duduak kau di ujuang tu. Deh, kau nak gilo doh. Kau manis, kau nak gilo, kau manis lah. Telolet. Iya, di situ Om Telolet. Tapi kok nyo turuik pado Om Paus tu, nah, apa yang harus duduk sini? Duduk situ. Sia namo awak? Telolet. Telolet namo awak, ya. Sebentar, ya. Telolet. Allah, Allah, Allah. Wah, telolet. Om telolet, Om. Wak iyo lo telolet, Om, ah. Wak ndak Om agiah telolet doh. Urang ka urang tu Om agiah telolet, wak indak doh. Mintak lo wak telolet tu, Om, ah. Lo langsuang telolet dek urang tu, wak iyo lo. Sanang bana ati kami tu mah, Om, dek telolet tu, ya Allah, baa lo rasonyo tu, ah. Wak iyo lo telolet tu, cek mah, Om. Den, telolet tadi ni. Hah? Siko telolet den, Mak. Telolet den dalam ko, ko mah, manyo. Manyo, Om, ma teloletnyo, Om. Den iyo lo dek kau nyo. Den dapek lo telolet, kau indak doh. Kau dak dapek den, iyo kau dak dapek. Nampak kau dek kau. Iyo, Om, itu telolet. Bapak teloletnyo, Ama. Teloletnyo. Mandi. Oh, iyolah. Telolet lah. Masak nasi, bilang amak beko, pulang lai nak. Amang mintak telolet, kau iyo indak, eh, kau.